Estado iti maysa nga fish vendor iti naisiyangkat nga operasyon na dagiti otoridad iti ili iti Banggara La Union. May basar iti impormasyon nga nakalap manipod kadagiti otoridad na isayangkat iti operasyon wenno bypass operation iti nasa nga ilib iti barangay Maria Cristina West Banggara La Union. Nagresultahan iti panakakumag iti managa na Frankie Gomez deti kat agatawan iti patapulo kat 2 ada nasawa ken may nga fish vendor dati katatubo iti barangay Parola Tagudin Ilocos Sur no sa dino ket daytoy ket may bilbilang nga adda iti or may bilbilang suna nga high value individual ken suna ket adda iti PDEA target list. No sa dino na siyang operasyon baban iti nagtipo na puwersa iti La Union na Provincial Intelligence Unit Kasled Unit Banggara Police Station ken kasama tan dagiti kamang iti PDEA nagresultaan iti panakakumpiskar manipod ken kuana iti maysa nga pedaso iti plastic sachet dati ket naglahon iti white crystalline substance sa mata pa shabu maysa nga pedaso iti plastic sachet nga dati ket naglahon met laeng iti white crystalline substance sa mata pa shabu ken datoy aga dagsan iti nasurok kumurang 0.5 grams kanadan iti dangerous drug board value 3,400 pesos. Karaman pa kadagiti nakumpiskar ket iti maysa nga pedaso iti genuine 1,000 peso bill naramat akas drug by bust money kan kasama ten iti maysa nga unit iti cell phone. Tinaso nga suspect at naturungutan iti maysa or ti Banggara Rural Health Unit para iti medical examination kan panakatong ditoy iti mata Banggara Police Station kalpasan ano sa dino ket posible nga sumanga iti kasong panaglabsing iti Republic Act 91965 wenno iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bombo M. Jortis reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas and consistent #1 iti La Union, basta radyo. Bombo!